senya getari ya Keroka level 4 na ubura chigotene na sekere ngabuna abokulimira masenya getari bono nigo be murunganeri batarakanwa egento batebire mbachikogire miremo onye mbali gochigwakano bwango igorobochirwa senchera yoboikirano abakori emiremo kurwa asenya gitari ya Keroka level 4 nigo bagosereirie kogenda ase omogiro maiga yogutakanwa engere yabo ase egekabono korengana na barobwo abange babo nigo babeire abakori emiremo begekegetambe ase enyagitari eyo ase bono bamuchirie oboteneneri bwe county ya Nyamira ase amakongu bagwetera teneka shoira Keroka sub county hospital na wakiri maiga koru 207 bakaboniga twetere mechandere menge abana baitase bagusoma gisukuru moigwete buna bagambi baire chinguru chogotomunyokuru chinga abana mbabera isiko ntobwa ati asitoko munyoka gochya chinyomba twasiekeru chindagera cia toborire torange gutara noembusa ntora kanumitie 18 ndabona ko kikiringa abantu baiki bari Nyamira n'abantu bakidisuku nikirudi ngaba ngaba n'umuntu muyari sana akara soete yatwegene tengabona ngo patisale menende mibere Nyamira aka naba koliga gaso ayabiya apromote abantu bandi promotion bari permanent elinde aro kyubo boraibu yangana bore tofauti yakubase boraibu ngotangana nigo bamuganeirie omugavana bwe county eyo Amos Nyaribo kubeka emeroberio elio kubakana ebesa yabo ase obwango elio ebakonye erebune gavana erole in charge igate mabuna kunyara onye nabantu batatu kumuferi na isaine ko bomurai ekaroliyo tora letra mabadiliko akanira abantu aba bose n'abasabeteiga na indi abekira mariyo bagenda n'abona Keroka yita mariyo gotayi bana tuteyi niga bakori emiremo abo baganetie goikiranigwa amagani abo elio gokora emiremo yabo boikiranu tokwana gotebinga iwa kibese kimwe mwakanwe pa January 31 kibese mwabeke lakini bono ora basate ni yegete karo ujwaka watebunga hata kwanyora wotu watunga I will call you later bono sinyunga wanya wotegu onde ujwakira no ntibitiga wana enamba wanya lere bisi Gingo reporteria egetesen Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.